Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Azul akk i wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-iṭṭafaren. Azul ay imɣaren. Iɛedda lfilm-nwen, c'est bon, dayen. Azul akk i imelḥanen. Azul akk i les jeunes-nneɣ, i teḥdayin-nneɣ. Azul akk i wigad i mazal sɛan asirem di ddunit. Ad lḥun ar zdat. Mačči marche arrière. Donc, am akken teẓram, Macron, comme d'habitude, mačči d netta i tt-ixedmen akk les présidents iɛeddan. Ruḥen ar Lezzayer. Et la même stratégie i xeddmen ar Lezzayer, ad ruḥen ad s-d-inin les Algérois, taḥya Macron. Mbeɛd ad ruḥen ar Wehran, taḥya Macron. C'est ce qui s'est passé en 2003 diɣen, ma tecfam. C'est ce qui s'est passé en 2003. En 2003 diɣen d ayagi i yeḍran. Je ne sais pas si... Son image actuelle de cité de la tolérance pour le dernier jour de visite du président. Après Alger, qui a fait un triomphe à Jacques Chirac. Dans les rues où se mêlaient les drapeaux français et algériens, 600 à 800 000 personnes s'étaient rassemblées. Défilé de danseurs traditionnels, lâcher de ballons, l'ambiance était à la fête. Caroline Kellner. Comme à Alger, Jacques Chirac a eu droit à un accueil triomphal aujourd'hui à Oran. L'ancienne place forte des Pieds Noirs a voulu montrer son image actuelle de cité de la tolérance. Pour le dernier jour de visite du président français, les Oranais ont prouvé que l'heure était à la réconciliation, 41 ans après la fin de la guerre d'Algérie. C'est fini, hein ? J'aimerais bien qu'on voit l'avenir maintenant. On a oublié, on tourne la page et on construit ensemble l'avenir. Donner la vraie image de l'Algérie, le terrorisme, vous voyez. Cette visite a été l'occasion pour le président Bouteflika et son hôte de signer une déclaration visant à une coopération renforcée. Jacques Chirac a profité de sa présence en terre. C'est ce qui s'est passé en 2003 diɣen. C'est ce qui s'est passé tikkelt-agi deg winat. I Wehran, c'est la même chose diɣen. Ssnen anda yella le siège-nsen. Iṛumyen-agi ẓran anda yella le siège-nsen, ẓran anwa i d ccaf-nsen. Écoutez, parce que d'abord, je voulais Wagi di Wehran, encore mieux, mieux que ça. Wagi di Wehran. Donc, toujours le même scénario i d-yettɛawaden. Bien sûr, c'est pour isoler les 15 colonels i nesɛa mmuten ɣef tmurt n Lezzayer. Nekk ad d-iniɣ, je dirais vive la France, qui tient le monopole, xaṭer wamma gar tahahat snegren-aɣ. Vive la France i mazal ttaggaden-tt. Wamma gar tah, ur ẓriɣ acu ad d-yeggrin deg-neɣ, surtout nekkni s Leqbayel. Ad wen-d-iniɣ kan acuɣer. Parce que, ma as-tiniḍ un président i d-yusan d aberrani, bac ad d-thedreḍ, as-tiniḍ, ma xas ad d-hedreɣ daxel n uxxam-ik, cukkteɣ ur yelha ara ccɣel-agi. Cukkteɣ ccɣel-agi, ay atmaten, diri-t. Ma tiliḍ président de la République, d wacu i k-id-isbedden? Avec le président Macron, s'il le permet. Si, avec le président Macron, s'il le permet, j'ajouterai, et avec le président Macron, s'il le permet, et avec le président Macron, s'il le permet. Si. Ɛawed-as ad tekker tura Ḥmed Abel. Bon, maɛlic. Tura ad d-nini kan la réalité. Wi akka yeṭṭfen tamurt ar tura. Acḥal ay yeṭṭfen tura? 14 siècles d nnefs. Ḥaca ayen ara ččen, ḥaca ayen ara sfesden. 14 siècles d nnefs ur nerbiḥ ara fell-as. Iruḥ-d wergaz, un étranger président n Fransa, stqeblen-t-id akkenni, maɛlic, c'est normal. Pour les relations, zeɛma, a sidi, mbeɛd, hakan. Nekni, la poudre aux yeux tella, tella. Wwin-t même ar lǧameɛ. La seule usine, la seule plus grande usine du monde, attan en Algérie, isem-is lǧameɛ. Lǧameɛ-agi ameqqraḥan n Lezzayer, d ṣṣeḥ d lluzin ameqqraḥan, tessufuɣ-d akraren. Donc, Macron, tura, fkan-as-d l'idée, ula netta ad d-yaweḍ ɣer da, ad ixdem diɣ lǧameɛ, bac ad d-issufeɣ akraren, am wigi d-ssufuɣen akka di tmurt-inna. Akraren-agi, teẓram akk amek, ad s-txedmeḍ kan akka, iya, cici, ba, cici, ad d-iẓdem ad k-ittabaɛ. Ad tleḥḥuḍ ad k-in-ittabaɛ. Donc, la plus grande usine algérienne, nekk ad d-iniɣ steɛṛfeɣ s lluzin-agi, tessufuɣ-d akraren, tessufuɣ-d akraren. Oui, c'est vrai, effectivement, hein, la preuve, atan. Akken i sen-yeɛǧeb i wagi i sen-yebnan lluzin-agi, i xeddmen i wigi ikeččmen ar daxel. Wigi d-itteffɣen akka, ikeččmen ar daxel, ttuɣalen-d d akraren. Ad iruḥ d lɛebd, tesɛa-t-id yemma-s d lɛebd. Ad t-bruncin ar dinna, ad yuɣal d ikerri. Zzuɣer ɣef yiman-ik. Zzuɣer ɣef yiman-ik. Ma ur yenfiɛ ara, azlut. Azlut. Ḥalal. Azlu jeddi-s. C'est ce qui se passe. Nekkni diɣen takit di tmurt taqbaylit. Acu ɣ-yeǧǧan akka? Nuɣal d akraren. D lluzinat-agi, kul taddart tesɛa sin lluzinat am wigi. Ssufuɣ-d akraren. Ssusmen. Wacu ara ixdem ikerri? Acu ara ixdem ikerri? Ula d taḍuṭ-is meskin, ad tt-id-tekkseḍ, ad s-tekkseḍ ɛeryan, wacu acu ara ixdem? Cckel iḍeqqer-it ar lqaɛa, kkes-as ɛeryan. Ur ittkerric, ur itteqqes. Cukkteɣ, c'est l'animal le plus faible. C'est l'animal le plus faible. Par rapport ar weɣyul, par rapport ar yizem, par rapport, ulac d acu i ixeddem. Yekkat s wacciwen, mais ma tesnumeḍ-as qaqa, c'est bon. Mi iruḥ akka i d-iwet, ad d-inṭeq kan, xdem-as akka, cici. Ah, ah. Dɣa dayen, yeqqim tranquille. Donc, nekkni diɣ di taddart, nesɛa akk lluzinat-agi, tessufuɣ-d akraren. Wakraren-agi, twalam acu xeddmen, nɛawen-it, c'est les plus faibles. Ur xebbcen, ur kerrcen, ur tteqqsen, ur kkaten. Ah, surtout ma ṣelḥent. C'est bon. Ad yuɣal d lmalaykat. Ad ittabaɛ kan bab-is. Bon, maɛlic. D acu i yettuɣaḍ lḥal? Est-ce que nekkni, ay atmaten, s Leqbayel, akka i ilaq ad neqqim, akka i ilaq ad nili, ma nezmer asent i tigi? Arraw-nneɣ ssufrin, ma yeqqim di tmurt yessufri, ma yenṭeq-d, ad t-awin ar lḥebs. Ma iruḥ-d, ad t-yečč lebḥer. Rnan tamuḥqranit, kksen ɛeryan, kksen sser fell-aneɣ. Jamais cfiɣ-d iǧadarmiyen ruḥen-d wwin tilawin deg yexxamen. Armi d asmi llan leǧwameɛ-agi, i ssawḍen, keččmen-d iǧadarmiyen, ttawin tilawin deg yexxamen, di tudrin, parce que aṭas n wakraren i d-ssuffɣen leǧwameɛ-agi, ttsusumen, d akraren, mačči d irgazen. Llan d irgazen, kecmen ar leǧwameɛ, uɣalen d akraren. D tagi kan i l'analyse-inu nekkini. Ass-agi, d acu nezmer ad nexdem nekni? Au lieu ad nessusem, nesɛa ciṭuḥ n Facebook, nesɛa ciṭuḥ n TikTok, nesɛa ciṭuḥ, ad nehḍer tidet. Ass-agi, kra n win yessen ad ihḍer, je demande à tous les influenceurs de parler sur la région oranaise-agi, i Wehran-agi, les Algérois, acḥal ayagi ur neqqar. Wigi ur sen-ttaket ara laman. Mačči ma d aqbayli dɣa dayen ad s-fken. Non, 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 ur s-ttak ara laman wigi. Yegla uzegzaw f uquran akken qqaren. Iwehraniyen-agi tessnem-ten akk d acu-ten. Si zik d lburdel d'ailleurs. Anda truḥ zik-nni tawehranit teẓriḍ d iwacu-tt. La nnif la lḥerma. Ass-agi tḍewwer teswiɛt, ssamsen-aɣ i nekkni diɣen, nuɣal am nutni, nuɣal am iwehraniyen-agi. Keččmen s axxam iǧadarmiyen, ttalin tilawin, ttawin-tent-id. Ad d-iruḥ ar taddart, ad t-id-yawi abɛaḍ taddart, ad s-imel tameṭṭut, neɣ ad s-tt-iprizunti. C'est grave. Yerna nekkini, ismawen-nkent sɛiɣ-t akk, sɛiɣ akk ismawen-nkent. Tid ixeddmen d iǧadarmiyen, tid iznuzun les cachets, iǧadarmiyen, ils sont au courant deg-kent, tid ittruḥun ar ɣur-sent, tid itteffɣen yid-sent, tid i s-issawalen, nesɛa akk la liste-nkent. Nesɛa akk ismawen-nkent, yiwet yiwet. Xaṭer nekkni nefka lqima i tmeṭṭut mliḥ. D tameṭṭut i d axxam. Nekkni tameṭṭut mačči d aqiḍun, d axxam. D nettat i d tigejdit. D nettat i d apilier. D nettat i d lḥara. D nettat i d tezdeg. D nettat i d-ittarwen, tettemɣur twacult. Mais ass-agi, ufiɣ-d belli tuɣalemt akk am twehraniyin-agi. D lɛib fell-akent. Anda llant dderya-nkent? Tettabaɛemt iɛerbuben iǧadarmiyen. Anda tella dderya-nkent? Atan d akellex i tettukellaxemt. I umbeɛd mi d-tufiḍ iman-im 54, 6, 50 sna, ad tburreḍ. D'ailleurs, lukan xedmeɣ recensement, 60% des femmes kabyles burrent. Yerna meqqrit akk, ɛeddant akk 40 sna. Ula umi-tent akk. Ma ayɣer? Parce que srewtent akk anda ur ilaq ara. Diɣ tesɛamt lḥeqq, ulac irgazen. Ulac. Puisque d irgazen i kent-yettawin ar wannect-a. D irgazen i kent-yettawin, ula ad kent-iḥudd. Ad kent-iḥudd, netta ad kent-yesskan i iǧadarmiyen. Ula ad d-iger iman-is. Ad s-yini tagi d tablust-iw, tagi d aserwal-iw, tagi d akebbuḍ-iw di ccetwa, tagi d amḍelliw-iw deg yiṭij, tagi d allen-iw, tagi d nettat i yi-yettaken ad ččeɣ, nettat i yi-yessuṭṭḍen. Ula ad temmektim, ad tḥadrem fell-asent, kunwi, d kunwi ad tt-ittwehhin s uḍad, u d kunwi ad tt-iskanen, u d kunwi ad tt-ittawin ar yir brid. A yir zzerriɛa. Yewɛer ciṭuḥ, c'est normal. Ahat, ahat, c'est une génération fragile. Sɛint ara mḥaddi. Ḍemɛeɣ wigi d-ittekkaren akka. Walaɣ tiḥdayin neɣ timecṭuḥin, par rapport ar tmeqqranin, timeqqranin zemreɣ ad d-iniɣ la majorité kkatent lḥiǧab, bac ur ttaɛqalen ara mi ara xeddment ayen n diri. Mi llant timecṭuḥin, la majorité ur ttlusunt ara lḥiǧab. Ttruḥent ar les écoles primaires-nneɣ di tmurt taqbaylit, ça va quand même. Tiḥdayin timecṭuḥin, déjà c'est bon. Arrac diɣ imecṭuḥen, déjà diɣ c'est très bien. Donc, ay atmaten, ur nebɣi ara, ur nebɣi ara une autre génération am tagi yellan tura ad tili. Neɣ am tinna iɛeddan zik-nneɣ nekkni, ad wen-d-iniɣ, par exemple, ismawen-nneɣ, amek i ɣ-ixdem lislam, luk d taɛrabt, neɣ wid i ɣ-iḥekmen zik, xedmen la liste di la mairie. Ma tesɛiḍ-d mmi-k, Llan 99 أسماء الله. Nutni, c'est juste pour empêcher ur nettsemmi ara lejdud-nneɣ. Wagi d le but-nsen. La preuve, nudaɣ-d akk win yesɛan 65 sna isem-is Jugurtha, ur d-ufiɣ ara. Nudaɣ-d akk win yesɛan 60 sna isem-is Massinissa, ur d-ufiɣ ara. Armi d asmi nennuɣ nekkni. Nekkes lami, nekkes ayennat-nni, llan ugad i d-yesɛan arraw-nsen. La génération-nneɣ diɣent, ur yebɣi ara ad yeqqim s Muḥemmed-nni. Zik-nni nekkni ur d-nufi ara a Dda Jugurtha neɣ a Dda Massinissa. Tura s yer zdat ad yili. D-iɛeddi yiwen, ama s-tiniḍ-as kan, aslama Dda Yuba. Aslama Dda Yugurten. Ah, c'est un plaisir. Aslama Dda Massinissa. Ah, d afellaq. Ah, c'est-à-dire, yella usmekti. Azul a Dda Takfarinas, amek tettiliḍ? Ah, Massi, tura s yer zdat. Ad ikf dinna, wa Dda Muḥ, wa Dda Ɛacur, wa Dda Nurdin, a Dda Ḥimardin, a Dda Ɛli, a Dda. C'est bon. Ahat ad tekfu. Ad neḍmeɛ bac la disparition, i bɣan ad disparaît ismawen n lejdud-nneɣ, bac ad ɣ-settun kullec. D'ailleurs, ass-a n wussan, ahan ad twalim drapeau n Fransa i yenɣan di tmurt-inna, i ixedmen lgirra. D nekkni, ɛla kulli ḥal. Nutni sɛan le droit ad refden drapeau n Fransa, nekkni di tmurt taqbaylit ahat ur nesɛi ara le droit. Ayɣer? Parce que nekkni i ten-issufɣen. Nekkni nennuɣ yid-sen. Nekkni mačči d arraw n Fransa. Nekkni, on est contre la France. On est contre Fransa, malgré que Fransa testeɛmer-aɣ, ḥaca ayen yelhan i texdem. Xas tella lgirra, bon, tinna d lgirra. Meɛna, texdem-aɣ iberdan. Alors que 14 siècles d nnefs, Iɛerbuben jamais xedmen ula d lvisi, ula d les toilettes. 300 ans, Lɛutmaniyin, les Ottomans-agi, 300 ans di tmurt-nneɣ, jamais ǧǧan-d ula d taktabt. Jamais ǧǧan-d ula d yiwen l'écrivain. Alors que Fransa, un siècle et 30 ans, asmi ruḥen, ǧǧan-aɣ-d sbiṭarat, ǧǧan-aɣ-d trisiti, ǧǧan-aɣ-d ibarajen n trisiti, ǧǧan-aɣ-d iberdan, des kilomètres, des milliards de kilomètres iberdan. La preuve, Larebɛa, 300 ans, ulac abrid ara, asmi llan Iṭerkiyen, 14 siècles d nnefs, Iɛerbuben ulac abrid ar Larebɛa, armi d-wwḍen Iṛumyen, i xedmen abrid. Ça fait quand même, en plus, ur ntett ara lakulat, 14 siècles. Il n'y a jamais eu d'école. Xedmen zzawiyat. Bac ad teṭṭseḍ encore beaucoup plus. Mais Iṛumyen xedmen-aɣ lakulat. U s lakulat-nni i d-llint wallen-nneɣ. Ǧǧan-aɣ-id tiktabin, ǧǧan-aɣ-id des grands, ur sugin ara i Mulud Ferɛun iketben s tṛumit, ad s-inin ur ketteb ara. Contraire, les chemins qui montent, xas s tṛumit, mais ça concerne tamurt-is. Nekkini cfiɣ, par exemple, Iṛumyen sɣern-iyi, jamais wten-iyi s ubeqqa di la cour, la récréation, ma nhedder s teqbaylit. Ad nleɛɛeb, amayaf, ẓẓeng uxalaf, ad nleɛɛeb labil, ad nettneggiz, ad nettɣenni s teqbaylit di la cour. Jamais wten-aɣ Iṛumyen. Armi d asmi d-wwḍen ccix taɛrabt, kkaten-aɣ s uɛekkaz. Ad k-id-iɛass i la cour, ma thedder s teqbaylit, ad k-iwet. Kini hedder kan s taɛrabt. Safi, nekkini, Iṛumyen-agi, à part la guerre. La guerre-nni, bon, à part la guerre, ben, wten, newwet, nenɣa, nɣan, ruḥen. Mais Colonel Ɛmiruc mačči d Iṛumyen i t-yenɣan. D wigi yellan tura i t-yenɣan. D wid i k-iḥekmen i t-yenɣan. Xas d Iṛumyen i yettirin fell-as, mais anwa t-izzenzen? Ça veut dire, c'est bon. Wiyaḍ, wayeḍ, Ɛebban Remḍan mačči d Iṛumyen i t-yenɣan. Krim Belqasem mačči d Iṛumyen i t-yenɣan. Akk wid issufɣen Fransa, mačči d Iṛumyen i ten-yenɣan, d wigi i ten-yenɣan. En plus, wigi nɣan-aɣ d imuddiren. I leɛnaya-k, mi ara tiliḍ d aqbayli, ad truḥeḍ ɣer lakul, 7 snin deg uxxam. Ama deg uɛebbuḍ n yemma-k, ama deg uɛrur-is tettbibbi-k s teqbaylit, ad truḥeḍ ɣer lakul, ad k-d-yini اجلس، قف، وطننا، جزائرنا. Acu ssiɛqa-agi? C'est incroyable. C'est le seul pays au monde, hein, i teḍra tagi. Ḥaca nekkni. Ttwaḥqer d axeṣṣar. Mbeɛd, a sidi, acu nniḍen? À part ça. D acu lfayda i nesɛa deg-sen? 62 ar ass-agi. D acu lfayda nesɛa 62 kan ar ass-agi? D acu lfayda i tesɛa leqraya-nsen? Ama d tineslemt-nsen, ama d taɛrabt-nsen. D acu lfayda i nesɛa deg-sen? Macron, nniɣ-awen-id, ayɣer ur tettawin ara lluzin Renault Symbol? Tin ad telḥuḍ ad tegzem en deux. Ayen ar lǧameɛ ad tawi. Parce que d win i d lluzin ṣṣeḥ. Ma iruḥ-as lluzin-agi, ad wen-d-qqareɣ akka, i l'Algérie, tettnak fell-as. Llant leḥwayeǧ nniḍen diɣent. Tellement aql-aɣ, je m'excuse, peut-être je parle anarchiquement, mais tellement aṭas leḥwayeǧ i nebɣa ad d-nini, yesseqraḥ-aɣ lḥal. Ka twaliḍ iḍelli kan, d nekkni i d zzwaf, nekkni d arraw n Fransa, annect-agi d Wehran akk i t-ittɛeggiḍen, d l'Algérois i t-ittɛeggiḍen. Nekkni d les Bretons, nekkni ur ẓriɣ ara mačči d tmurt. Ass-agi mi ara waliɣ akka, finalement mačči d nekkni i d arraw n Fransa. D widak i yettɛeggiḍen, kunwi d nutni i d arraw n Fransa. C'est incroyable anda ssawḍen. Ay lukan tura ar tmurt taqbaylit i d-iruḥ. Iberra si Rusya d-iruḥ ad ixdem la marche-ines, ad ilḥu, ad t-awin ar baɛḍ leǧwameɛ, ad t-awin ar lǧameɛ-nni Nouvelle Ville, neɣ ad t-awin, ulac anda ad t-tawiḍ, anda? Acu n lluzin-agi uɣur ad t-tawiḍ? Acu? Anta lluzin, anda la lluzin uɣur ad t-tawiḍ? Ḥaca leǧwameɛ i yellan. Ad t-tawiḍ ar l'hôpital i d-ǧǧan nutni. Axi l'hôpital Tizi Wezzu, anwa t-id-yeǧǧan? D Iṛumyen. L'administration algérienne, d Iṛumyen i tt-id-yeǧǧan ar ass-a n wussan. Ḍewren-as kan ad txeddmeḍ s taɛrabt. Wamma c'est l'administration française i nxeddem. Ama d le bilan de fin d'année, ama d la comptabilité générale, ama d amek leḥḥunt les casernes, tout ça, amek leḥḥun les établissements scolaires, amek leḥḥunt lluzinat, c'est toujours d ayen i d-teǧǧa Fransa, d l'administration française. Parce que nutni wigi ur sɛin ara. Sɛan أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله, alors que d lekdeb, xaṭer ma tluleḍ en 72, ay d-tiniḍ أشهد أن محمد رسول الله, teskiddibeḍ fell-i, neɣ? Anda akka telliḍ imiren akka? D ay sɛan. Sɛan بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم agi, mi ara iɣer Leqran, ad t-id-yini, ma iwala cciṭan, ad t-id-yini. Fhem-as tura, wwet-as ad tekker. Ad k-id-iwali keččini d yir ṣṣbeḥ, ad k-yini بسم الله الرحمن الرحيم. Ad d-iddem taktabt n Leqran, ad s-yini بسم الله الرحمن الرحيم، أعوذ بالله. Ṣafi, keččini, cciṭan ad isemmi fell-ak, Leqran-nni ad isemmi fell-ak. Ṣafi, ula d Leqran-nni d cciṭan. بسم الله الرحمن الرحيم agi yesɛa deux sens. C'est incroyable. Init-iyi-d tura, mais c'est pas possible. Snulfu-d meqqar ayen nniḍen. Taktabt-nni n Leqran, eǧǧ-as بسم الله الرحمن الرحيم. Ma twaliḍ yiwen d cciṭan, semmi-as akken nniḍen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ur d-qqar ara بسم الله. Un exemple, wagi meḥsub, d ayen ttwaliɣ akka, ttwaliḍ les contradictions-nsen, lefhama-nsen anda tewweḍ. Voilà, tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥennu fell-awen, aṭas i nehḍer, ur ilaq ara ad sketreɣ fell-awen. Tanemmirt, aḥuddu ḥennu fell-awen arkul.